Syalom ma hubanta haganupan, kuria na niharga ni Tuhan, patut hatahononta diatei tupa hubani Tuhan, na dob mambere hagoluhan hubanta ronsi panorang on. Martarima kasih do homa hita, halani bani minggu sadari on ai ma minggu papituhon dob Trinitatis, totap ope hita markebaktian minggu. Pasirsir hita ma dirinta, masuki hita ma peribadahan, pakon laho mangalo-alo barisan prosesi, marhitei doding Haleluya nomor 337, ayat 1 das bani ayat 2. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Holong do uhurhu marhitei holong sisadokah ni dokahni. Halani ai, hutogu-togu do Ho marhitei i Tuhan, podahi hanami. Ham sonari Tuhan. Ase ihaholongi hanami hasomannami doskon dirinami. Hape bani pargoluhan ari-ari, gati do seng jumpah Ham in humbannami. Gati do hanami mardomdom ronsi marsubil, ronsi marmapas ni uhur dompak hasomannami. Hurang do homa hanami palumbahon hasoman, bani parlaho na hurang dompak Ham. Ge kuriamu pe gati do lang ihaholongi hanami humbani uhur na borsih. Gati lang marpangguruan hubani rosuh ni uhurmu hanami, laho mandalankon tanggung jawab nami i tongah-tongah ni kuriamu, gabe harosuh nami sandiri hansa idalankon hanami. Na roh do hanami nuan hu lobeimu mansompotkon dosa nami. Holong ma ateimu, marpangulaki ma uhurmu mangidah hanami. Sasap Ham haganup dosa nami in, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus sihopkop hanami. Amen. Tangar hita anjaha haporsaya hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Idop ni uhur ni Jahowa do na so ra marpunsa, seng marnarotap holong ni ateini, mulak rata do ai siap sogod. Banggal do habonaronni. Ibagas holong ni Naibata domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding hita Haleluya nomor 497, ayat 1 pakon ayat 3. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding hita Haleluya nomor 466 ayat 1 das bani ayat 2. mamakai alat ibadah cetak. Tingting banta sadari on atau pe tambahan tingting na parlobei, banggal ni uhur pakon hata tarima kasih. Na parlobei, jalo kuria on do banggal ni uhur ni keluarga John R.P. Damanik atau pe Lingga Salon na hun sektor 4, ai ma duit bahat ni 1.800.000 rupiah. Ai ma marhitehon ni malas ni uhur ni keluarga ai, marhitehon ni mambuka usaha baru, ai ma Salon Lingga i Pamatang Raya. Ase pangindoan keluarga ai hubanta ganupan pagori ni kuria on, ase tonggo hita, ase usaha Lingga Salon na dong i Pamatang Raya boi mardalan ibagas na dear. Na paduahon, banggal ni uhur ni keluarga Togi Sinaga, inang boru Damanik, hun sektor 3 kuria on, ai ma usaha sofa donat, marhitehon ni dua buah sofa na permanen. Ase tonggo hita homani keluarga on, ase usaha sofa donat hu lobeian nari on boi sukses. Na parpudi, tugah-tugah hubanta ganupan pagori kuria GKPS Jalan Jenderal Sudirman, mulai sektor 1 das hubani sektor 9. Sadari on, on ma ujung ni bulan Juli tahun 2020. Masuki hita ma bani bulan na roh, bulan Agustus tahun 2020. Sadalan hubani situasi dan kondisi ni negaranta, terlebih tongah-tongah ni hutanta Kota Pematang Siantar, bahwasani pandemi virus COVID-19. Tangkas iboto hita, Kota Pematang Siantar bagian daripada zona merah. Domu hujai patugah hanami hubanta ganupan pagori ni kuria on. Memasuki awal Agustus tahun 2020, totap dope hita markebaktian i rumahta bei. Baik kebaktian partonggoan, sonai homani kebaktian Minggu, totap dope marianan i rumahta bei. Na mangihut totap dope iadobkon hita kebaktian Minggu berupa live streaming i tongah-tongah ni gerejanta on. Domu hujai ipasingat hanami hubanta ganupan bapa inang, sonai age niombah na maposo, setiap Minggu live streaming, terlebih hita na mandihuti live streaming i rumahta bei, sonaha hita na markebaktian Minggu i gereja, sonai ma homani be hita keberadaanta na mandihuti live streaming i rumahta bei. Lebih jelasni, ase pakeion hita ma pakeian na homi i rumahta bei na mandihuti kebaktian live streaming. Salinari gomos, sonaha hita hadirionta markebaktian i gereja, sonai ma homani be hita hadirionta markebaktian i rumahta bei. Terkhusus hubani kebaktian Minggu. Alani ai bapa inang hita ganupan, pagori ni kuria on. Memasuki Agustus, salinari ipasingat hanami. Ulang sungkun-sungkun hita, antigan do, antigan do. Hubanta ganupan, awal memasuki Agustus, totap dope hita markebaktian i rumahta bei. Sonai ma tingting banta ganupan, bani parhatoan tarombang, janah satonggo hita. Sai andohar virus COVID-19 on podas berlalu, podas salosei, ase boi holi hita bani ari-ari na roh, boi use riap hita markebaktian partonggoan i rumahta, kebaktian i tongah-tongah ni na mandihuti kebaktian Minggu live streaming tongah-tongah ni kuria on i gerejamu on. Bapa, bani panorang on, situasi dan kondisi ni huta nami on COVID-19 semakin meningkat dope Bapa, halani ai lape tarbaen hanami rup i rumahmu on pakon haganup pagori ni kuriamu mangadongkon doding puji-pujian, sonai homa na laho mambogei hatamu na gabe tadah ni partondion nami. Halani ai Bapa, bani situasi on haganupan, iondoskon hanami ma hu Bamu, turut campur tangan ma Ham, ase podason Tuhan salosei bani ari na laho roh, janah boi use hanami gok marmalas ni uhur marhiteihon ni mamuji Ham, sonai age i tongah-tongah ni partonggoan sektor, nai homa ni kebaktian Minggu i gereja on. Bapa, bani panorang on, terlebih kebaktian live streaming on, sonai homa ni bapa inang niombah na maposo, dakdanak sikolah minggu na mandihuti kebaktian i rumahni be, baik melalui ibadah cetak, sonai age ibadah melalui live streaming. Ase bukai Ham ma labah ni hauhuron nami, sorap ma Tonduymu, Tonduy Napansing, ibagas hadirion ni haganup pagori ni kuriamu tongkin nari, na laho mambogei hatamu na pitadas ni inang pendeta nami, juak-juakmu, in ma na gabe tadah ni partondion nami. Bapa, on ma tonggo nami hu Bamu, bani haganup hahurangan nami, pardosa hanami. Mangindo janah mangelek hanami hu Bamu, salpuhon Ham ma in, ase tongtong hanami patut haondosan ni malas ni uhur pakon pasu-pasu pitah na hu Bamu. On ma tonggo nami hu Bamu, Bapa, holong ma Ham, jalo Ham ma hanami, pitah ibagas goran Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Mandoding hita Haleluya nomor 248, ayat 1 pakon ayat 2. Martonggo hita. Damei na sumurung na humbani Naibata, na mangatasi sagala uhur pakon pikiran, in ma patotapkon haporsayaon nasiam, laho manjalo hata hagoluhan in. Amen. Jaloonta ma hata ni Naibata, ambilan banta sadari on bani Minggu na parpudi bani bulan Juli on, 7 dob Trinitatis, ai ma humbani Johannes 13 ayat 31 das hubani ayat 35. Sonon ma teks ni ambilanta. Titah na baru pasal na marsihaholongan. Jadi dob laho Ia hu darat, ihatahon Jesus ma, sipasangapon ma nuan Anak ni jolma in, anjaha Naibata marsangap marhiteihonsi. Anggo marsangap Naibata marhiteihonsi, pasangapon ni Naibata ma Ia ibagas dirini, anjaha barah ma Ia pasangaponni. Hanima anak-anakku, tongkin nari mando Ahu rap pakon hanima. Pindahan nima ma Ahu, songon na dob Huhatahon bani halak Jahudi, sonai do hatahononku bannima. Seng tarbahen hanima roh hubani sipararayakonkai. Titah na baru do Hubere bannima, ai ma ase marsihaholongan hanima samah hanima. Songon holong ni uhurhu bannima, sonai ma marsihaholongan hanima. Hunjon ma botohon ni ganup halak susianku hanima, anggo marsihaholongan hanima. Ai ma na gabe teks ni ambilanta. Syalom, selamat hari Minggu, salam sehat ma hubanta haganupan. Bapa inang na martumpu hita i rumah na mapansing on, pakon na hinaholongan ibagas Kristus, na mandihuti ibadah live streaming on hun rumah ni bei humbani ianan ni bei. Ibagas haporsayaon, irahut, igomgom Tuhan do hita ibagas holongni. Halani topik mingguanta, janah na gabe tema ni ambilanta sadari on, holong gabe parentah na baru. Parlobei, huyakinkon lobei hita ganup bahwa hita ija pe marianan ada di dalam ikatan kasih Kristus. Halani ai do isaksihon Paulus. Hubasahon hubanta sebagai penguatan, sebagai panotap, age pe domma hampir 4 bulan, karena saya terakhir khotbah di sini Minggu sore 22 Maret. 22 Maret, Minggu sore. Sonon nini Tuhan bani Rom 8 ayat 38. Tenger do uhurhu. Seng tarbahen sirang hita humbani holong ni uhur ni Naibata, na ibagas Kristus Jesus Tuhanta in, barang bahenon ni hamatean, barang hagoluhan, barang malekat, barang siparkuasa, barang na masa sonari, barang na sihol masa, barang hagogohon pe, barang bahenon ni na i atas age na i toruh, ronsi sagala na tinompa na legan pe. On sada penguatan banta laho marespon ambilanta tongkin nari, laho mangaminkon hata ni Naibata na mangkatahon bahasa holong gabe parentah na bayu justru di masa pandemi COVID-19 on. Halani isaksihon anjaha iyakihon Paulus, tenger do uhurhu, Seng tarbaen sirang hita humbani holong ni uhur ni Naibata na ibagas Kristus Jesus. Sadokah ai torus bertumbuh, iamenkon hita ibagas uhurta. Tontu harapan akan hidup lebih baik, harapan bahwa pandemi COVID-19 on akan berlalu. Tontu ai ma na parohkon malas ni uhur. Ai ma na manggoki sukacita kita di dalam meneruskan perjalanan kehidupan ini ke depan. Tongon Bapa Inang, lang ibotoh hita antigan berakhir na masa on, pandemi COVID-19. Tapi tenger ni uhurta, haporsayaonta bahwa holong ni Tuhan seng anjai sirang humbanta, atap bahenon ni aha pe in. Nini ijon, barang bahenon ni na masa sisonari on pakon na sihol masa ope. Karena Tuhan yang kita imani, Tuhan na ihaporsayai hita, na ipuja dan kita puji itu, ai ma Tuhan na totap, nantuari, sonari, ronsi sadokah ni dokahni. Bapa Inang, kuria na hinarga ni Tuhan Jesus Kristus. Ibagas haporsayaon igomgom holong ni Tuhan in do goluhta. Maka ibagas haporsayaon ma homani ijalo hita penguatan dari Tuhan melalui ambilanta sadari on. Di tengah-tengah pandemi COVID-19 ini, Tuhan tidak berhenti memberikan pengajarannya. Tuhan lang maronti mangkaholongi umatni. Songon sonaha Tuhan Jesus totap pataridahkon holongni hubani susianni. Justru bani masa-masa terakhir ai ma holongni. Halani ai, poli dunia on, poli pe icela dunia on, bage-bage ni horja na madear na binahen ni Jesus. Tapi anggo Anak in, anggo Jesus in, marsangap do marhitei horjani, janah hasangapon na roh humbani, ai ma na humbani Bapa na i surga. Halani horja na sangap do na mangkorjahon horja holong. Maka ini menjadi perintah yang baru, tetapi bukan hal yang baru. Anggo ihatahon titah na baru do hubere bannima, tapi dingat hita, horja holong ai domma berjalan, domma berlangsung di masa lalu kita, masa kini kita, dan masa yang akan datang. Lalu kenapa Yesus mengatakan titah na baru do hubere bannima, ai ma ase marsihaholongan hanima samah hanima. Horja holong atau horja mangkaholongi bukan hal yang baru. Tapi kenapa Tuhan mengatakan itu adalah titah yang baru? Halani mangkorjahon holong butuh pembaharuan dari Roh Kudus. Mangkaholongi membutuhkan habayuon humbani Tondi, ase ulang en-en, ase ulang ninnin tumang, ase ulang nai-nai tumang. Titah na baru itu, na imaksudkon na ihatahon ni Tuhan Jesus, halani laho mangkobaskon horja holong ai, mamorluhon habayuon ni Tonduy. Dan satu hal yang pasti, marhiteihon ni na mangkorjahon horja na marsihaholongan, akan ada hal yang baru dinikmati orang-orang i sekitarta na gabe alamat ni holongta ai. Ase lang hasomalan. Bapa inang haganupan na hinaholongan ni Tuhan. Bani percakapan formal dan nonformal, gati do iselipkon hita na hinaholongan, na mangkaholongi hanami, na ihaholongi hanami, na marsihaholongan, na ihaholongi ni Tuhan. Selama ambilan berlangsung marulak-ulak, isobut hita kata holong ai, baik antara si pengkhotbah ataupun mau mengatakan yang dikhotbahkan, yaitu Tuhan kita. Bahasa na ipake hita ai, kata na ihaholongan, na mangkaholongi, na marsihaholongan, namin lang halani sebuah kebiasaan ai iungkapkon. Tapi bapa inang, halani ai ma goluhta. Sudah itu yang menjadi gaya hidup kita. Horja na marsihaholongan, mangkaholongi, manjalo holong, itulah warna hidup kita. Itulah kehidupan kita. Janah holong ai terus bertumbuh dan semakin dalam di dalam kehidupanta on marhitei na igorakkon Tonduy. Ipabayu Tonduy in do tongtong hauhuronta, ipabayu Tonduy in do tongtong goluhta, laho mangkaholongi hasoman, laho mewariskon holongta atap hubani generasinta, atap humbani hasomanta. Sehingga holong na ipadalanta ai lang sonin-sonin tumang, lang nai-nai tumang. Tapi holong na ipadalan hita ai, na ihatahon gabe titah na baru ai, adalah holong yang berdampak, mendatangkan nilai yang baru, menghasilkan nilai yang positif. Ai ma ase ihatahon, titah na baru do hubere bannima, ai ma ase marsihaholongan hanima. Mangkorjahon holong bukan hal yang baru. Tapi ketika Yesus mengatakan bahwa ini adalah titah yang baru, mengingatkan para pendengarnya, mengingatkan para pelaku-pelaku kasih itu, bahwa holong na ipadalanta ai, sintong-sintong na ipabayu Tonduy, na igerakkon Tonduy, dan akhirni mambuahkon buah-buah ni Tonduy. Halani ai do na mangihut kata on ipake, ase marsihaholongan hanima samah hanima. Tongon, bani masa pandemi COVID-19 on, domma bahat ijalo hita holong hubani halak na mangkaholongi hita. Domma bahat na berbuat holong dompak hasomanni. Na pasti lang pitah manjalo hita, tapi domma padalankon. Janah goluh na sonai ai adalah goluh yang terberkati. Halani ai dihatahon, ase marsihaholongan hanima samah hanima. Siapakah sesamaku? Tontu on do na maningon jonam homa ni pemahamanta. Ketika kita mangkaholongi sesama hita, na maningon pastihon bahasa sesama kita itu adalah semua. Tidak memandang kelompok, lang memandang kelas, lang membatasi umur, lang homa ibatasi jabatan, lang homani ibatasi status. Bahasa sesama hita ai, ai ma sesama ni Naibata. Isobut bani surat Johannes, malas ni uhurhu sibanggalan, ai ma anggo huidah niombahku marsihaholongan. Kuria ni Tuhan, Bapa Inang, hita haganupan, kita ini semua adalah anak-anak yang dikasihi Tuhan. Maka sukacita yang besar bagi Tuhan, anggo marsihaholongan hita samah hita. On do malas ni uhurhu sibanggalan, ai ma anggo huidah, ai ma anggo hubotoh anak-anakku marsihaholongan. Hidup atau manggoluh saling marsihaholongan, on ma na gabe identitas na lang boi tanggal humbani hadirionta. Halani nini, hunjon ma botohon ni ganup halak susianku hanima. Identitas kekristenan kita atau label yang tidak pernah tanggal dari gereja atau dari anak-anak Tuhan adalah kasih. Hunjon ma botohon ni haganup halak. Kata haganup. Hunjon ma botohon ni haganup halak susianku hanima, anggo marsihaholongan hanima. Ketika kita masih membutuhkan pengakuan dari dunia ini bahwa kita ini adalah anak-anak Tuhan, ulang surut ringgas mangkaholongi. Jangan pudar holongta ai, tapi totap ma ai ronsi ujung ni goluhta. Ulang risih kita. Jangan risih gereja anggo mulai ma ikomentari dunia on pasal kinerja ni hamba-hamba Tuhan, pasal aksi pelayanan atau diakonia ni gereja in. Kenapa kita risih? Kalau memang kita masih membutuhkan pengakuan di dunia ini bahwa gereja itu hamba-hambanya, semua umatnya adalah murid-murid Tuhan, adalah anak-anak Tuhan. Pertahankan label itu, jangan tanggal. Label aha? Holong. Halani lang boi isirang gereja, label ni gereja pakon kata holong. Halani hunjon Yesus pastikan itu. Ase lang adong alasanta untuk menyanggah. Yesus pastikan itu. Marsihaholongan ma hanima, hunjon ma taridah susianku hanima, anggo marsihaholongan hanima, nini Tuhan Yesus. Lang adong hape alasan pandemi untuk tidak menjalankan kasih. Lang adong hape alasan ni seseorang, diriku lang tarhaholongi, boro-boro si tetangga. Halani bage do dalanta laho pataridahkon holongta. Na iporluhon hape laho padalankon holong ai, ai ma hauhuronta. Uhur tang parbagas, na dob itu akan terus mendorong dan mendorong untuk lebih aktif lagi, untuk tidak berhenti kita laho padalankon holongta dompak sesamanta. Siapakah sesama kita? Semua manusia yang hidup sekitar kita, na pajumpah pakon hita, na idingat hita, na itandai hita, atap melalui berita dapot hita beritani, atap na mahua ia nuan. Bapa inang na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, na marsihaholongan ibagas Jesus Kristus. Tongtong do ihatahon, holong gabe parentah na bayu. Tontu, salah satu piga-piga hal na ihasiholhon Tuhan siteruskononta, ai ma hita haganupan adalah bagian dari gereja. Na pasti lang pe hita na terdaftar di kuria GKPS Sudirman on tumang. Tapi orang-orang yang percaya itu adalah bagian dari gereja yang sudah ditetapkan Tuhan berada di tengah-tengah dunia on. Halani label gereja ai identik dengan holong, maka saya na gabe bagian ni gereja ai, ai ma na terus-menerus padalankon holongni di sepanjang abad, di sepanjang zaman, di segala masa na terjadi bani pargoluhan on. Halani aha? Holong na sihol padalanonta ai, ai ma holong na humbani Tuhan. Tontu anggo sonai, porlu renungkononta bani pargoluhonta on, bahasa ketika kita menyambut atau merespon holong ni Tuhan in, na maningon do hape itotapkon hita ibagas dirinta bahwa hidup kita atau gaya hidup kita adalah yang diwarnai oleh kasih. Gaya hidupta on warnani ai ma warna ni holong. Mangkorjahon holong lang membutuhkan teori, analisa, penelitian atau apa. Tapi laho mangkorjahon holong yang dibutuhkan adalah hati kita. Halani ai holongta, ai ma. Anggo iplesetkon ai bani bahasa Simalungun, boi hatahonon holong agape. Lang holong halani atau holong ase. Anggo bani baga-baga hasasapan ni dosa ai, age pe gerger dosamu songon bunga ni dapdap. Hata na negatif do lobei isobutkan. Age pe hurang do pangkaholongi ni inang hubangku nini bapa, tapi totap do holongku hubani inang on. Di awal pernyataannya. Age pe manlawan-lawan do tong niombahkon nini inang, hudompak niombahni, tapi holong do tong uhurhu bani niombahkon. Tuhan mangkatahon, age pe gerger dosamu songon bunga ni dapdap, tapi haholonganku do ham marhitei holong sisadokah ni dokahni. Jadi holong na ipadalan hita, ai ma holong agape. Tontu anggo ai do na torus ipadas hita, isalurkon hita, iwariskon hita, maka holong ni Tuhan gomgom goluhta on. Holong na ihadirkon hita tongah-tongah ni dunia on, i sekelilingta, biarlah itu berdampak bagi sesama kita. Domma gati huhatahon, ketika ditanya, aha do holong dah kam? Balosku, holong padaohkon, padohorkon na dohor. Padohorkon na daoh, mambaen mapaet na matubu. Holong padaorhon na marsidaoh-daohan. Halani ai do sihuyakinhon nongkan ai, pemirsa di rumah, hita seng sirang hita humbani holong ni Tuhan. Holong itu akan mendekatkan kita kepada Tuhan. Domma daoh tumang hita humbani Tuhan halani mardosa hita. Tapi halani holongni domma ipadohor hita hubani. Domma paet tumang goluhta halani pardosaonta, tapi halani holong ni Tuhan hidup kita menjadi manis, hidup kita menjadi berwarna, dan rasa manis itu bisa kita bagikan, bisa kita tularkan. Hal na patoluhon menjadi tekad kita bersama. Mari kita wariskan budaya mangkaholongi hubani generasi marsihaholongan hanami samah hanami. Ai ma laho mangajarhon hanami. Sonin ma bagas ni arti ni holongmu in na dob ijalo hanami. Janah sonin ma homani banggal ni pangkorhonni anggo marsihaholongan hanami samah hanami. Tanda ma tongon susianmu do hanami. Tontu lang parsatongkinan horja marsihaholongan. Tapi sadokah marhosah ope hanami. Sadokah idompakkon hanami ope hagolihan on, totap ma hanami marsihaholongan. Marhiteihon ni gogoh nami, marhitei pambotoh nami, marhiteihon ni sinadongan nami. Totap ma pengakuan di dunia on bahwa gerejamu adalah gereja terus menjalankan kasih, kasih agape yang dari Tuhan. Sonai ma hanami on haganupan i rumah tangga nami bei, i lingkungan ija hanami tading, terpancarlah senantiasa kasih yang daripada-Mu di sekeliling. Ai ma pos ni uhur nami, lambin bayu ma uhur nami, lambin bayu ma gogoh nami, laho mangkaholongi sesama nami. Haganupan pagori ni kuriamu, na irahut ibagas holongmu, hun rumah ni bei, humbani ianan ni bei, manjalo hatamu on, ase marhabayuon ma hauhuron nami, laho mangkorjahon parentahmu on. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Nongkan ai baru das informasi hubannami, inang pareses, inang Pandita Parlin Damanik, bani tanggal 3, rencana berangkat ma hu Medan untuk rencana operasi ganti mangkok pinggul. Ase holongmu tongon talar bani inang in, bani kelangsungan ni operasi, boi mardalan ibagas na jenges, janah menghasilkan yang baik untuk pemulihan ni inang pandita in. Pakon sagala na porlu hubani persiapan operasi in, terlebih kesiapan mental ni inang in. Tuhan markuasa bani hadirion ni sidea. Ronsi hanami on haganupan pe, manuruskon ari-ari nami, manuruskon horja nami, patar ronsi ari-ari na laho roh, totap bagas Kristus hanami martonggo. Amin. Paima ipatumpu hita, iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalm 116, 7 das hubani 18. Bamu ma galangkanonku galangan puji-pujian, anjaha goran ni Jahowa ma padilo-diloonku. Bagah-bagahku bani Jahowa, hugalari ma, hugalari ma in i lobei ni haganup bangsani. Sonari, paondos hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta bani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, harohan ni haganup, humbamu do harohan ni pasu-pasu hubannami. Ibere Ham do bannami goluh ampa hagoluhan ari-ari. Ham Tuhan, ijon iondoskon hanami do hubamu goluh pakon pasu-pasu na dob bineremu in bannami. Sai lambin margogoh ma tongon hanami hasomani idop ni uhurmu, ampa pasu-pasumu bani na mandalankon horjanami. Papansing Ham ma galangan na ginalangkonnami on gabe galangan na misbou i lobei-lobeimu. Ase lambin ihargahon hanami tongon dear ni layak pakon pasu-pasumu in marhitei na pasautkon harosuhmu humbani gogoh, pingkiran ampa sinadongannami. Tarima kasih ma Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma galangan pakon tonggonami on. Amen. Tonduy daging uhur ampa gogohni in. Tonduy daging uhur ampa gogohni. Ulang ai na sambor, sai Bamu ma in, ingot Ham Bapanami na i nagori, sing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa Laho ma nasiam, janah ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam. Hinsah ma ibagas Tonduy, anjaha sirsir mambalosi Tuhan in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amin. Syalom, janah selamat hari Minggu ma hubanta haganupan.